adong do hata ni netu itu na madok tuduru hata mebuk hutonga-tonga hata umum na marlapatan saitok kado hita marhata muruk molo marhata diluluan jala itu asa didok na tuwe-tuwe unang song sabil na tartodong epepeluan jadi na marlapatan doon dihita ditiki ka uleon naong martonga-tonga ni umum manang dijulo ni si mga jene baik pehita sian na tuwe-tuwe ni huta siya dongat tubu sian hule-hule nang siya tulang selhut na diaka nang akatutur na asing ido asa didok na tuwe-tuwe olo do hita diaturan hasit tungat tapi kebi dihata dibe ala hurang topet dihata kapadohan tukaro tikos pehita ala yolo do gabi hasisiga seda contoh molo suharopas na diruhata baik siya dia tutur dia pehita ditikya dong seda uleo dangga behata muruk naroba inotta dijuluni natorop ido asa adong ditiki hata tunggu reja arong dia katonggo saripi molo pehita sian netuwe-tuwe molo pehita sian tulang sian dongat tu nang sian nakahule-hule bui do hita reja paniroi alai labok makatahon bui do dohonon hata si dohon alai danggabi manugui tukaro pisa tikos-tikos ni natalok alai bulu gebe risido tu si pareon ni natoro terlumbu bima tu hasu hutu bulun omana ni dokna gebe manigay ido sa didok unang songon sebil natar todong at pepeluan unang sahita mangitip-itip di hahurang ni hasuhuton atong sa dihari do hita mandok si dohonota asauli boy do husipon jala boy do labok dohon molo siyak kita na tutuan ni huta iri do asa paniroi adong do hata mersetebi labok dia kapadohan boy do dohonon na supola nama sanuaing gebe si takupon manang ikom marsuara si pagugu suara manang hatamik oma na jut dihita akka adong uleon ido asa say didok na tuwe-tuwe di hatapan dohani tuduru hata mebu hutonga-tonga hata molo nung dijulo ni si mga jena dia paran na bidang marlagi-lagi tiar martopi-topi amak reja ma kapakatayong ido asa gabi akka raja penuturi jala ido akka parhata si bigiyo labok makatahon unang gabi risi tuak kasi pareon ni dongan jut na masa binegi jala ni ida molo dang harupas na dirohanai itur tibu na deni suarana siakan-akan manalahon
halana gudang do nasa nata atu si i belum tentu dia tu si do kan suang soni nang si bedi na nabi noto ni dongani belum tentu ta atu si ido asa dia kerhu ni uleun harong hata nomor 2 duet ikon narong tarik ulur konarong do tarik ulur ni yakka na manguleun hata edet buido husip iseda contoh mahita siap tulang atau tu molo pinang kurang pas na dirohata nangik du husip punota labok taha-tahun molo na to hulu hita tulang na ede tumuk kipay lauta yanak kota apalagi ma dia ka namasan waing parhata hulu nama apalagi di zaman ni tano perserahan om takaro takas be dia ka di boto dia ka pertuturan ni apala suhut bulun suang ninang sien netu to ini huta asa to hita netu itu nangit mahita makatau nang sien na mardongat tu molo nang pas pedi rohata molo hita na mardongat tu ulaw ni dongat tu buta to tu ikon ulaw ta dang gabi menabil manang pula mergugu suara molo so toho tu na dirohata jadi kunarong do tarik ulurna ido dia kata paduhan akka filosofi ni tuduru hata mebuk satikos ni nata botui pe molo marhata muruk dui tamandok gabe makorohon hasisi gadui tu umum jadi songonima di sini video ta tentang filosofi ni huduru hata mebuk hutonga-tonga hata lapatan na molo se marhata muruk kita tuduru dia ke hata kuri manang hata lapo unang marhata lapo jele unang marhata na uar ikut tohoma marhata reje molo di jolo ni si mga jena manang dinaung hita martopi-topi amak marlagi-lagi tiar asa bui hita didok dia kahatani netu etu gebiak ka anak ngireja reja penuturi reja si bigiun jele reja si botoruhut jadi song nima dihata di sini video tadi obason dina pajuluhu pe dia kata paduhan cimbulu ibe mersetebi horas